Ech sinn de Laurent Oestreicher, ech hunn 29 Joer an schaffen elo säit eppes iwwert engem Joer hei bei TR Engineering am Service Ouvrage d'art. Dat heescht, mär maachen haaptsächlech Brécken, mär maachen och kleng Unterführungen an do schaffen ech als Bauingenieur. De Bachelor, deen hunn ech op der Uni Lëtzebuerg gemaach. Als Vertiefung hunn ech Bauingenieur gemaach. Fir de Master sinn ech op Kaiserslautern gaangen, do war ech op der TU. Stolbetonbau mat Spannbetonbau. Stolbau a Verbundbau an Statik an Dynamik. Déi éischt zwee Joer ass vill Mathé, et sinn Saachen derbäi, Physik an esou weider. Ab dem drëtte Joer, da gesäit een esou lues a lues, wat ass iwwerhaapt de Beruff, wéi wéi dimensionéieren ech eppes am Bëton, wéi dimensionéieren ech eppes am Stol an dat ass dann, do fänkt dann u richteg interessant ze ginn. Mär maachen alles vun Études de faisabilité, mär maachen Avant-projets sommaires, wou mer am Fong verschidde Varianten ausschaffen. Dono maache mer Avant-projets détailléë, wou mer da wierklech eng Variant am Detail ausschaffen. Herno maache mer d'Ausschreiwungen a mer maachen d'ganz Exekutioun, dat heescht déi ganz genee Statik, wou een all, all Detail richteg dimensionéiert. Et ass am Fong e grousse Volet, wou een am Büro ass, mä awer och e grousse Volet, wou een herno um Chantier ass, fir eng Receptioun vun engem Ferraillage zum Beispill ze maachen. Bei de Chantiersreuniounen, do si mer och derbäi. Dat heescht, wann do iergendwelch Froe sinn ënnerwee während der Exekutiounsphas, dat ass dat Interessant, dass een net nëmmen do sëtzt an et mécht een eppes an der Theorie, mee dass och herno dobausse gesäit ee mol, okay, wat hunn ech do iwwerhaapt geplangt an a wéi geet dat Ganzt dann herno virun. Dat Ganzt ass jo am Fong eng eng grouss Gruppenaarbecht, wann een esou wëllt. De Client, deen deen bei Bureau d'études geet, brauch een aner Servicer, wann en iergendwéi eppes huet, wat éischter a Richtung Hydrologie geet. An dann huet een herno awer nees Kontakt mam Entrepreneur. Et huet ee mat all Mënsch ze dinn. Dat Wichtegst, dat ass, dass een elo net en Alleingang ass, mee sech wierklech bewosst ass, dass een all eenzelt Element brauch. Jidderee muss zesummeschaffen, fir kënnen e Projet uerdentlech ze realiséieren. Alleguerten déi, wou drun interesséiert si fir Bauingenieur studéieren ze goen, mellt iech absolut bei der ANEIL. Dat ass wierklech déi Associatioun zu Lëtzebuerg, wou Kontakt huet mat der Industrie. An bei hinnen, do gitt der alles gewuer, wat der a punkto Studium braucht. A wann der herno Kontakt braucht fir e Stage oder eng Aarbechtsplaz an esou weider, do fannt der absolut bei hinne fannt der de richtegen Uspriechpartner. Mäin Numm ass Laurent Oestreicher an ech si Bauingenieur.